nyampe rumah juga. Ya Allah, gue salah bawa anduk ini, malah gue bawa popok lagi. Malah bobot ompol lagi. Hah, biarin dah. Seger ya Bahar ya, abis mandi ya. Bang, apa jadi nangis sih? Kan udah mandi. Ada aja kalau gue lagi nginep di sini yang disuruh kerjain. Gak laci gue suruh bongkar benerin. Emang gue tukang kayu. Jangan nangis ya. Bahar. Astagfirullahaladzim, gue belum matiin kompor lagi, masak air buat termos. Entang! Tong! Woi! Tong nih, pegangin dulu, gue mau matiin kompor. Megangin apaan sih? Kompor ntar keburu gosong kan air gue. Ah, ya dulu. Ntar lu, Tong, ntar lu, Tong. Ntar lu ya. Heh! Bang! Kemana sih? Heh! Wah, gua di dapur kali. Nih, lu gendong dulu si Bahar, gua pengen buat matiin Saya lagi kompor. kerja. Udah buruan, lu gendong deh kalian kalau bisa. Disuruh benerin lagi juga, gendong bocah juga. Saya kan masih sedang ini. Alah. Ada aja kayak yang disuruh ya, kalau gua lagi nginep. Malah bisa bedong gua. Bapaknya kemana tahu? Anak raja, anak raja, anak raja, Heh, raja, mau raja. kemana itu dia? Mau dibawa kemana, mau dibawa kemana? Nih, disuruh bedong sama Mpok. Saya kagak bisa. Abang bedong dong, kan bapaknya. Lah, bedong? Emang lu kagak bisa, Tong? Kagak. Sama gua juga kagak bisa. Terus bagaimana ini? Gimana ya? Ah, di sini gue yang ngurusin. Lu bantuin gue, Tong. Bisa emang? Bisa. Ayo dah. Taruh sini, Tong. Taruh sini, taruh sini. Buset. Bener sih, Bang? Iya, udah taruh sini. Ya Allah. Iya, iya ganteng lu. Aja. Ngeri amat gue. Buruan. Ya, ini Diam dong, diam, diam. Lagi di bedong dulu nih. Terus gimana ini kita? Ah, gue juga nggak tahu. Nah, udah kita yang kencang dia biar kagak bergerak kakinya. Nih, gimana Tong? Kagak bakal lolos nih kaki. Kan main nih baru bedongan, gue demen ini. Cuma nanggung kalau ini doang. Tarik kemarin. Doang. Eh!